see Hiina raadio suudab endiselt üllatada mind ja seda mitte siis eriti heas mõttes. Ehk tal on siin väikene display ja sinna display peale jäi ta kuvama siis seda kellaaega. Ja ma arvan, et nüüd on äkki 2 nädalat möödas umbes, kui ma selle raadio sinna paigaldasin. Ja selle ajaga on ta suutnud siis mootori aku tühjaks tõmmata. Ja no täiesti tühjaks selles suhtes, et mitte ühtegi tulde auto enam nii-öelda põlema ei pane. Pean mõtlema, mis selle raadioga saab, sest et see ei ole eriti okei, sest et matkaauto ei ole auto, millega igapäevaselt ringi sõita ja seda aku laadimist ju ei toimu nii palju, et see ei ole nagu eriti okei, kui sul on auto 2 nädalat lihtsalt õue peal seisnud ja mõtled, et nüüd lähen nädalavahetusel kuhugile metsa või sõpradele külla sellega ja siis ta tööle ei lähe, et ma pean kuskilt menüüst otsima, kas saab äkki selle maha võtta, et kui ta stand-by'sse läheb, et siis ta ei kuvaks seda kellaaega seal. Aga nüüd on vähemalt hea võimalus proovida seda Hiinast tellitud laadijat. Et tõmban pikendusega voolu ja panen ta sinna külge ja vaatame, mis nägu see Hiina laadija seal teeb ja kas ta üldse selle aku siis täis laeb. No nii, vedasin pikenduse ära ja tundub, et hakkas laadima. Aga kas need parameetrid siin nüüd õiged on? Või ei oska kommenteerida. Justkui näitab, et 100% või 80% on juba laetud, aga tegelikult on, kui siit vaadata, siis ta laeb ise 13 voldiga, 9,9 ampriga ja aku mahtuvus peaks olema siis 0,4 ampertundi. Ma ei tea isegi, eks näha ole, kas ta siis laeb selle täis või ta ei lae. Aga suhiseb küll jubedalt, et ma loodan, et kui ikkagi see laadimine siis ära lõppeb ehk aku saab täis, siis ta enam ei suhise, sest et see ventikas teeb üpris kõvat häält ja kui see nüüd meil siin salongis öösel niimoodi kogu aeg suhiseb, kui vool on järgi, siis see pole ka eriti okei. Aga vaatab, eks siis näha ole. No nii, näitan siis seda paharätti, et see samune display peal siis see kell, mis siis tingis selle, et mootori aku sai tühjaks. Aga kui rääkida sellest Hiina laadijast, siis olen isegi väga üllatunud, et laadis suhteliselt kiirelt ta täis. Lõpuks hakkas ta õigeid numbreid näitama ja kui aku oli siis täis saanud, siis ta lülitas ennast ilusti selles suhtes välja, et laadimispinge võttis maha ja jättis ka ventikad ilusti seisma. On lootus, kui nüüd kuhugi karavanparki minna ja vooluvõrgu otsas olla ja salongi aku täiesti tühi ei ole, siis teoreetiliselt vast võib-olla kõige hullemat häält ta nagu tegema ei jää, et ta saab mingi aja jooksul saab vast aku ikkagi nii palju täis, et ta lülitab ennast välja. Või siis teine variant on see, et tal on seal peal väikene nupukene, kus sa saad siis nii-öelda amperaasi määrata 2,5, 5, 10 ja 20 amprit. Et kui selle 5 ampri peale panna, ütleme siis see ventikas töötas suhteliselt vaikselt, et võib-olla siis tõesti, et kui jääbki väga häirima, et öösel suhiseb, et siis saab ta panna lihtsalt väiksema amperaasiga laadima. Hommikuks võib-olla aku siis ei ole kõige rohkem täis, aga noh, midagi ikka. Aga see ei olnudki nüüd tänane teema. Mõtlesin, et tulen nüüd lõpetan selle lihvimise ikkagi ära. Et seda lihvitud on juba jube kaua ja oleks aeg nagu ära lõpetada, et üritan nüüd need viimased lihvimise asjad ära teha, et kus on vaja käsitsi, kus ennem aparaadiga ligi ei saanud. Ja siis proovin tolmukaga ta puhtaks tõmmata ja siis mingisuguse niiskemat sorti lapiga kuidagi selle peenema tolmuga kätte saada siit, et ainukene miinus on täna see, et täna on siis teisipäeva õhtu ja
2. aprill ja meil on siin meeletu torm. Torm oli isegi nii kõva, et viis laste batuudi naabri õue peale või naabri vundamendi peale lausa isegi, et võin panna siia ühe väikse pildi vahele. Aga jah, meeletu torm on õues, kõigutab bussi, sajab vihma. Õnneks kuskilt sisse ei leki, aga selle asja juures kõige suurem miinus on see, et mul sai gaas otsa. Ehk siis mul ei ole siin täna kõige soojama, õues on hetkel mingisugune 3-4 kraadi. Bussis on küll natukene soojem, sest et ma arvan, et mingisugune 15-20 minutit sai see keskküte siin töötada. Aga jah, et proovin nüüd teha, kui väga külm ei hakka, siis ehk jõuan täna sellega ikkagi ära lõpetatud ja siis pean mingi päev minema uue gaasiballooni võtma, et ega värvida nagunii ei saa, et siis peab ikkagi küte järgi olema, et siia mingi meeletut niiskus sisse ei tekiks. Vot, aga selge. Panen siia jälle klippe vahele teile, kuidas ma toimetan, mis ma teen ja eks siis pärastpoole räägime ehk veel. Sain vahepeal siis need väiksemad nurgatagused ka käsitsi ära lihvitud. Ja nüüd on siis pool sellest jubedast tööst möödas. Et tõin vahepeal siia tolmuimeja. Et nüüd lähen siis, panen seal tolmuimeja tööle ja kordan seda protsessi, mida siis ühe korra ma juba siin teile videotes olen näidanud, et kogu selle kuudi siis sükene ületõmbamine tolmuimejaga. Ja kui see on tehtud, siis ma võtan fiiberlapid ja proovin kergelt niiske lapiga selle üle teha kõik laed asjad. Ehk siis ta saab natukene siin kuivada ja tuulduda, sest et polegi ennem tähele pannud seda, et kogu aeg on küte järgi olnud. Aga külmkapil siin üleval on rest. Ja kui nüüd siukse tuulise ilmaga ilma küteta siin olla ja siin seda külmkappi just lihvisin, siis tundsin, et kuskilt tuleb külma õhku, et ilmselt see on külmkapi selle ventika või selle jahutusribide juurest puhub tuul sisse. Ehk siin tuul liigub küll, et tunda on seal taga, kus see laes on siis tuulutusrest või ava. Et sealt ilusti tõmbab õhku välja ka, et ehk siis õhuringlus siin käib, et seda ma ei karda, et selle väikse niiske lapiga siin midagi juhtuma peaks. Üks kommentaar tuli ühe mingisuguse video alla, kus küsiti, et et vaata kõik kapi seinad ja sisud üle, et kuskil pehmeid kohti ei oleks. Ma arvan, ma olen nüüd tänaseks kõik need kapid ju käsitsi ära lihvinud ja need seinad tegelikult läbi käinud, et üllatava kombel tegelikult ei ole ühtegi pehme kohta, et ainukene üks pehme koht, mis oli ühes videos, mis ma juba näitasin, oli siis siin katuseluugi juures väikene veekahjustus, aga ta on ka ainult otsmiselt on ta pehme, et kui siit edasi vaadata, on täiesti igatepidi kõva. Et selles suhtes on positiivne, et vähemalt algprojekt või projekti alustamise hetkeks on vähemalt võetud õige põhi, et suuri niiskuskahjustusi siin õnneks ei ole, millega peaks hakkama kriitiliselt tegelema, et kõik need aknaümbrused samamoodi, et mis siin köögis on, kujutan ette kõige niiskemad kohad, et on täiesti igalt poolt täiesti kõva.
mis on väga positiivne minu jaoks. Aga selge, panen tolmuimeja tööle ja tõmban selle suurema tolmu ja prahi siit ära ja siis vaatame edasi. Sai siis tolmukaga suurem tolmu kokku tõmmatud ja siin võtsin vahepeal siukse tavalise mikrofiiberlapi ja kausiga vett. Et proovin siit ülevalt poolt alustada siis ja aina allapoole rohkem tulla, et kui mingi tolm lendlema hakkab, siis jõuab see põranda piirini, kus siis saab lõpetada. Nonii, on see kehv töö on ka siis nüüd tehtud. Et tegin niiskelapiga kõik putaksid nii palju kui ma sain. Ja siis tegin veel kuiva mikrofiiberlapiga. Tegin samamoodi üle, et ma usun, et suurem osa nüüd sellest tolmust on siit kätte saadud. Et pilt ilmselt nii ehk naa ei edasta seda, mis siin tegelikkuses on, aga mina ütleks visuaalis, et ta on kindlasti puhtam või et ta on puhas. Eks seda siis näha ole, kui naine ka siia vaatama tuleb. Aga niiskustase ikkagi tõusis siin, kui ma üritan näidata näiteks luugi peale, siis niiskus tuli, aga seda oli ka arvata, et see niiskus sisse tuleb, sellepärast, et ega kui ikkagi veega puhastad, teed märgpuhastus, siis on paratamatu. Aga ma usun, et siin midagi hullu ei ole, kuigi õues on ka niiske ja tuuline ilm, aga ma usun, et see niiskus läheb ikkagi siit nendest avadest asjadest minema, et ma aknad päris lahti jätma ei hakka, sest et tal on tõesti nagu mega tormine ilm, et kui juba laste batuut lendab, siis ma arvan, et aknad lendaksid ka siit kindlasti tuulutusasendis ära. Et ma ei hakka sellega riskima. Aga ma jätan ta nüüd ööpäevaks siia nii-öelda kuivama või laenama. Tulen vaatan äkki homme õhtul, mis seis siin on. Kas siin on see niiskus välja läinud. Ja siis hakkan neid aknatihendeid ja igasuguseid muid elemente äkki teibiga kinni katma, mis ei tohiks värviseks saada. Ja kui see on tehtud, siis ma arvan, et naisega natuke plaani pidama, et kumb see siis siia värvima tuleb, et kuna need urud siin, kus siis lapsed magama hakkavad, on tõesti äärmiselt kitsad, et mul on seda äärmiselt ebamugav värvida, et naine on oluliselt väiksem, et tal on võib-olla kindlasti mugav. Mugav see kindlasti ei ole, aga mugavam, ma arvan, kui mul seda värvida. Aga eks see siis selgub, et tõenäoliselt ma seda värvimist siia videosse ei pane. Sest et ma ei tea, millal me sellega jõuame tegelema hakata. Aga ma veel seda videot lukku ei tõmba, et ma katan kinni veel need aknaraamid siis.
ja siis äkki selleks ajaks on enam-vähem selge, kes mees seda värvima tahab hakata või ilmselt ei taha tegelikult kumbki värvida, aga värvima teda peab. Ja ma arvan, et kui osutub, et naine hakkab seda värvima, siis ma arvan millegipärast, et ta ei ole väga meelitatud sellest, et ma paneks kuhugi nurka timelapsi käima. Sest et ta ei taha väga esineda kaamera ees, ma arvan. Aga kui hakkab mina värvima, siis ma kindlasti panen mingi timelapsi ja kui mina ei värvi, siis ma tulen teil lihtsalt siin vahepeal teile ka mingisuguseid klippe ikka, et mis olukorras ta siis on. Aga selge, siis ma veel videot kokku ei tõmba. Mina lähen ise nüüd tuppa puhkama, jätan selle siia kuivama ja tegutsen siis homme edasi. No nii, vahepeal on päris mitu päeva mööda läinud, et ei ole jõudnud tegelikult teipima, et seda mitmel põhjusel, et me iga päeva 3. seeria auto siis või BMW sellel murdus seistes lihtsalt esimene vedru ära, siis ma pidin üks päev sellega tegelema ja sinna läks päris mitu tundi aega. Ja lisaks siis sai naise hobiautot ka natukene ette valmistatud siis ülevaatuse jaoks. Ja kuna meil vahepeal tuli lumi maha, siis oli meeletult külm ja nagu ta rääkisin ennem, siis mul sai gaas otsa. Sain selle Soome ballooni ilusti ära vahetatud Eesti ballooni vastu, aga mis selgus koha peal oli see, et Alexela balloon on kõrgem, ehk ta tegelikult vastab küll standardil 58 centimeetrit, aga minu kapi sisu oli 60 centimeetrit ja see ei mahtunud kuidagi sinna sisse. Ja siis hakkasin vaatama, et milles see probleem olla võib. Nii palju kui internetist lugesin ja mulle paljud teada andsid, siis tegelikult standardina vist on isegi 70 ja 75 centimeetrit on kapi sisud. Ehk hakkasin vaatama siia ja siis ma avastasin, et siia oli tekitatud siukesest vineerist ja siis on mingi porolon siin ja siis on veel vineer. Ja siin alla on siukene põhi siis, mis ei ole kõige paremas korras. Ja ilmselt nende vineeridega on siis tekitatud seda, et see balloon püsiks kuidagi seal, et ta ei kukuks läbi põhja. Et võtsin praegu ära siis need vineeriplaadid sealt ja siis mahtus ilusti balloon sisse ära. Ja ilmselt või kindlasti ma pean nüüd sellega tegelema hakkama mingisugune aeg, et oota natuke kui ilmad lähevad ilusamaks, et siis saab balloonid asjad sealt välja võtta, selle põhja lahti võtta ja ilmselt tuleb siin uus põhi, kas siis teha mingisugusest metallplaadist ja ära värvida, et ta oleks siukene jätkusuutlikum, et praegu tundus see siukene väga tati ja armastuse pealt püsivat, et ei tahaks, et kuskil sõidu ajal balloon põhja alt läbi käiks. Et see tuleb kindlasti mingi aeg ette võtta, kui enne kui hakkab kuhugi matkama. Aga nüüd on tuva soe, mul on tegelikult küte olnud juba mingisugune 4-5 tundi siin järgi, et seda niiskust vähkanist välja saada. Enam aknad ja luugid kusagilt ei ole märjad ega niisked. Ehk see tähendab seda, mul on võimalik nüüd lõpuks teipima hakata. Et hakkan vaikselt teipima neid akna ümbruseid ja võtan siis veel mingisugused valgustid asjad lahti, mis jäävad ette värvimisele. Ja siis ongi järg juba värvimise käes. Aga selge, hakkan siit vaikselt toimetama, et saaks midagi kinni kaetud. You're so far off, oh it's like you can't see ahead. These feelings you've caught don't make sense. Your plan's gonna flop. You keep raising doubts without cause. All you feel is dread. My logic is fair. If it's pain, it's ever gonna stop. Cause we both know that one day he's not gonna cry again. Without doubt, it's my say if all's gonna mend. We both know
esimese akna sain siis kinni kaetud. Ja nagu videos siis nägite, mina olen harjunud tavaliselt niimoodi kinni katma, et ma panen selle teibiga kõvasti üle nii-öelda kaetava pinna. Paned ilusti selle teibisurud või õõrud nii-öelda siis kinni ja lõikad pärast siis mööda, näiteks nagu antud juhul mööda tihendi äärt, lõikad kipsinoaga selle üleliigse ära, et nii on, ma ei tea, kas on kõige lihtsam, aga mina olen niimoodi harjunud ja kunagi, kui ma auto värvitöökojas töötasin, siis sealsed meistrid niimoodi õpetasid autosid kinni katma. Ja toimib selles suhtes, et kui hakkad kogu aeg siin üritama selle äärega kuidagi tasa panna, siis sa ei võib-olla siukse heleda pinna pealt heleda teibiga lihtsalt ei näe, kui sa oled kuskilt liiga palju kinni katnud. Ja siis jäävad värvipraagid sisse, aga antud juhul, kui paned ilusti selle teibi sinna peale, hõõrud need ääre või ütleme, need kontuurrandid ilusti näpuga nähtavale ja siis mööda seda kontuurranti lõikad terava kipsinoaga, siis saab väga hästi, et minul siin kiirustades ja mul kuna tera on ka nüri, et siis mõne koha pealt ei lõiganud läbi, et pidin väikse paranduse tegema, et hakkas teipi kaasa kiskuma ka tihendi pealt. Aga ei ole hullu. Siukene kinni katmine käib suhteliselt kiirelt ja midagi keerulist ei ole, et teen teised aknad ka ära ja ma arvan, ma nendest siis timelapse ei hakka siia panema, et näitan võib-olla pärast siis lõpptulemusena, mis ja kui palju kinni kaetud on. Nii, sai siis kõik need akna ümbrused kinni kaetud. Et siit köögist külmkapid ja tagumised aknad ning ka siit ülevalt. Kõige meeldivam töö see ei olnud, sest et nagu ikka nendes voodipaikades on üpris vähe ruumi ja mul on seal väga raske opereerida, aga kinni kaetud ta sai. Ja järgmine kord vist siis peaks ka hakkama nüüd värvimine pihta. Aga selle video ma tõmban siit kokku. Ja ma usun, et järgmise video teema tulebki siis pigem värvimine või selle kajastamine. Aga millal see video järgmisena tuleb, ma ei julge midagi lubada, sest et nagu ikka, elu mängib vahepeal igasuguseid muid ülesandeid ette. Et ma ei hakka kindlalt kuupäeva lubama, et kas see nüüd on 3-4 päeva pärast, on see nädala pärast, võib-olla ka 2 pärast. Aga ma arvan, et mul lihtsalt vahepeal, kui ilmad just meeletult ilusaks ei lähe, ei ole siin bussis peale värvimise midagi teha. Ja nii lihtsalt on, et vahepeal on vaja muid toimetusi ka teha. Aga teile ma ütlen ikkagi, et kui teile see video meeldis, pange ikka sellele videole like. Kui see sisu teile pakub huvi, siis tellige meie kanal ja jätke siia alla kommentaariumisse siis enda kommentaar või küsimus. Aga olge ikkagi muhedad edasi samamoodi ja näeme siis juba järgmiste toimetustega. Tšau!